yang kita minum bila masuk dalam perut dia bertukar atau keluar macam peluh. Dia tak merah, tak kecil. Peluh tu pula peluh yang selesa, bukan peluh yang rasa melengas. Dan peluh kita adalah seperti bau kasturi. Jadi tuan-tuan, jangan nak berangan. Kalau dah makan minum, tak keberah hari-hari. Dalam surga tak ada merah, tak ada kencing, dan tak ada berangan. Diilhamkan mereka itu tasbih dan tahmid seperti diilhamkan mereka itu bernafas. Macam mana kita tarik nafas, macam itulah sentiasa kita tasbih dan takbir, bersyukur kepada Allah atas segala nikmat di dalam syurga. Riwayat berkongsi daripada Anas daripada Nabi SAW bersabda, kata Nabi, diberikan akan orang mukmin di dalam syurga kuat baginya dan baginya pada jima. Sembah orang, ya Rasulullah, adakah kuasa akan yang demikian itu? Sabdanya, bahawasanya seorang laki-laki daripada ahli jannah hanya diberikan kuat 100 laki-laki pada makan dan minum dan jima dan syahwat. Sebab itu yang kita kongsi bulan lepas, seorang lelaki minimum bidadari untuk diri dia 70 orang. Tuan-tuan jangan tanya, Ustaz, macam mana Ustaz kalau 70, kalau ini 4 tu tak larat ke Ustaz? Tak larat di dunia. Di hari kiamat, makan pun kuat, minum pun kuat, jima pun kuat. Diri kita ni, kekuatan kita ni, kekuatan seperti kekuatan 100 lelaki yang beragam kuasa. Inilah di antara nikmat dalam surga. Itu dalam surga dia tak ada dah nak bersukan, nak cari kerja, tak ada dah. Dalam surga nikmat. Lepas makan, lepas minum. Berapa? Pasal minuman dan makanan dalam surga, walaupun nampak, contoh, kalau air satu botol ni bukan satu rasa. Di dunia air satu botol satu rasa. Contoh kalau tuan-tuan minum jus mentera, manis masak, ya. Tapi dalam surga, bila kita minum yang pertama, kemudian kita minum kali kedua lebih sedap daripada yang pertama. Lepas tu kita nak minum lagi, minum yang kali ketiga lebih sedap daripada minum kali kedua. Atau bila nak kuat, macam tu juga makan. Tak punya ni sebuah makan. Kalau tuan-tuan lah musim cuti sekolah, dapat kan jemputan 9. Tuan-tuan nak pergi kenduri pukul berapa, nak balik pukul berapa, nak sembahyang pukul berapa. Kalau sampai 9. Yang kedua, tuan-tuan boleh kalau semua yang dulu tersebut kita makan nasi, boleh? Boleh tak? Di akhirat boleh. Pasal tak boleh katakan 7, 9. Sedangkan buat makan seperti orang 100 kurang dengan. Maka sembah seorang laki-laki daripada Yahudi, seorang Yahudi bertanya kepada Nabi, bahawasanya
orang yang makan dan orang yang minum, adakah baginya qada hajat? Naluri ke dunia ni, hukum alamnya banyak makan, banyak berak. Sikit makan, sikit dah berak. Kan? Tapi di hari kiamat, Yahudi bertanya kepada Rasulullah, adakah nanti bila di hari kiamat nak kena qada hajat? Sabdanya Nabi SAW, bahawasanya kulitnya itu lepuh air. Lepuh air keluh, maka jadilah perutnya dengking. Bahasa mudahnya, kita makan-makan seperti mana kalau badan kita kena air panas. Mendelenggu, terjangkit. Lepas itu kalau kita susu dengan jarum contohnya, tempik. Jadi begitulah hari kiamat. Makan, tanpa macam berisi. Lepas itu tempik balik. Kat dunia ni kalau kita gemuk, kena puasa bulan 40 kawan macam-macam. Dan dulu di tanah merah, kita tak turut, kita tak mula-mula. Pasal badan kita dia kenyang sedikit je. Makan anggaran 100 kali kenyang. Lepas tu saya lagi tengok, tapi balik bawah. Itulah perumpamaan, gambaran. Lihat di dalam surga, kenapa manusia boleh makan kuat, minum kuat, jimat kuat. Dan riwayat daripada Al-Basar bahawasanya seorang lelaki sembah dia, ya Rasulullah, adakah kami datangkan kepada istri kami di dalam surga seperti kami datangkan dia di dalam dunia? Sabdanya, bahkan demi Tuhan yang diriku dengan tangan kudratnya, Nabi bersumpah bahwasanya seorang laki-laki hanya mendatang pada satu pakai itu kepada 100 perempuan yang bikir. Hanya mendatang ia pada satu pagi itu kepada 100 perempuan yang bikir. Cantiknya bidadari, keadaan bidadari, tuan-tuan baca surah Al-Waqi'ah dengan surah Al-Waqi'ah, yang mana di dalam surga sehabis sahaja seorang suami ataupun lelaki menyetubuhi isterinya, habis sahaja bersetubuh, perempuan tersebut menjadi bikir bagus, menjadi anak darah dia. Dari sebab itu, kekuatan lelaki satu pagi dia boleh jimat dengan perempuan sebanyak 100 anak darah. Tuan-tuan jangan kata luncang, geli, mencabar. Di dalam surga tidak ada istilah bahasa yang kotor. Di dalam surga yang berlaku semua ni, Hatta kalau di dunia tak boleh minum arak, tapi dalam surga minum arak, araknya lebih sedap daripada dunia. Dan minum arak di dalam surga tak mabuk. Dan riwayat Bazan juga, dia kata daripada Abu Sa'id Al-Khudri bahawasanya Rasulullah SAW bersabda ia, bahawasanya ahli surga itu apabila jimat mereka itu akan istri mereka itu kembali bikir pula. Dikata Nabi, bukan kata saya. Bini kita Tuhan hari anak tahu. Lawa anak bidadari, bini kita lebih lawa 70 kali ganda. Jadi perempuan jangan risau. Kita macam mana kami nanti kalau suami-suami kami dah ada bidadari 100, dah ada bidadari 70, kenapa lagi tengok kami ni? Kami suami ni lagi suka bini masing-masing daripada bidadari. Sebab
Bagi mempusakakan isteri Fir'aun. Kan? Fir'aun dapat, isteri Fir'aun dapat siapa? Dapat kepada Rasulullah. Nanti di hari kiamat, di antara anugerah Allah kepada Asia radhiyallahu anha. Di dunia, dia adalah isteri kepada Fir'aun. Tapi Fir'aun ini masuk neraka. Asia masuk surga. Banyak wanita-wanita atau mana-mana wanita yang masuk surga, sedangkan istrinya masuk neraka. Kita jumpa dengan suami dia. Lalu siapa yang akan memiliki istri-istri tersebut? Yang akan memiliki, yang akan mewarisi wanita-wanita dunia yang masuk surga, yang mana suaminya masuk neraka. Kita sini maklum kan? Di antara yang Allah gambarkan di dalam dunia ini, suami istri, ialah kalau Abdullah suami dia pun masuk neraka, istri dia pun masuk neraka. Nabi Nuh dan juga Nabi Nuh, istri mereka masuk neraka, manakala mereka adalah masuk ke dalam surga. Kemudian Rasulullah, suami pun masuk surga, istri pun masuk surga. Fir'aun, suami dia masuk neraka, istri dia masuk surga. Maka mana-mana istri yang di dunia ini, bila di hari kiamat ditakdirkan istrinya masuk surga, suaminya masuk neraka, maka istri tersebut dihadiahkan oleh Allah kepada penghuni surga. Berapa banyak di hari kiamat nanti yang suaminya masuk neraka, istrinya surga, maka beruntunglah penghuni surga tersebut apabila mana Allah hadiahkan kepada mereka istri-istri yang ramai. Tuan-tuan muslimin, muslimat rahimakumullah, saya ada terbaca satu artikel lah, iaitulah 2-3 hari depan dalam berita nasional, nak tunjukkan di dunia ni pun banyak isteri-isteri yang berpisah daripada suami. Ada kalanya isteri itu kahwin pula dengan lelaki lain. Pun negara bercerai dalam tempoh 9 bulan tahun ini seramai 53.245. Tuan-tuan tengok dalam buletin kita dan juga berita terkini, iaitulah pada berita 5 November belum saya tak sama, nak tunjukkan bahawa ini baru Malaysia, belum lagi luar negara. Begitu juga nanti di hari kiamat, walaupun dia suami isteri di dalam dunia, tapi di hari kiamat belum tentu mereka menjadi suami isteri. Itu tuan-tuan, saya menyeru diri saya dan kita semua supaya kalau kita nak kebahagiaan di dunia bersama dengan anak dan isteri kita,
di hari kiamat pun kita jumpa anak dan isteri dalam surga, pastikan bahawasanya ibadah kita, akidah kita, iktikad kita, amalan kita sama. Kalau berbeza, walaupun mereka rukun tangan di dunia, tapi kalau amalnya berbeza, kalau iktikadnya berbeza, otomatik di hari kiamat mereka akan terpisah. Seorang masuk neraka, seorang masuk. Maka perempuan-perempuan yang masuk itu dihadiahkan ataupun diwariskan oleh Allah Ta'ala kepada lelaki-lelaki yang masuk surga. Dan riwayat daripada Darul Qutni daripada Jabir bin Abdullah bersembah seseorang mengatakan, ya Rasulullah, adakah tidur ahli surga? Maka sabdanya, tiada. Bermula tidur itu adalah saudara mati, dan ahli surga itu tiada mati padanya. Walhamdulillahirabbil alamin. Nah, sebab itu kita kadang-kadang orang kata, no, hamil itu seubah mati gitu. Nah, mati ini saudara kepada tidur. Jadi kalau di hari kiamat tak ada dah mati-mati, jadi macam mana dia tidur? Tak ada kena-kena. Dia kalau dia tidur, orang yang boleh tidur mesti mati. Tapi orang yang tak tidur takkan mati. Contoh kalau kat dunia, malaikat mati tak? Malaikat mati tak? Tak mati. Malaikat mati nanti bila nak kiamat. Yang antara malaikat yang last kali mati adalah malaikat Israel. Masa itu hanya di dunia ini di Israel dengan Allah tu. Iblis, syaitan, manusia, nabi, malaikat yang lain semua mati dah. Lain-lain nanti dua je dah di dunia ni. Itulah Allah dan juga Israel. Kemudian Allah berfirman kepada malaikat Israel, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasa mati. Israel ada nyawa tak? Ada. Kalau tak ada, tak kita hidup. Jadi Israel pun mati ini. Ada dua pandangan. Satu pandangan mengatakan bahawa Allah sendiri yang mencabut roh Israel. Satu pandangan mengatakan Israel sendiri yang akan mencabut nyawa. Maka tinggallah Allah Ta'ala ini seorang. Ketika itulah Allah bertanya pada diri dia. Ainal mutakabirun, kata Allah. Mana dia orang yang sombong-sombong ni? Mana dia yang mengaku diri dia Tuhan dan sebagainya? Lalu kata Allah, la ilaha illallah. Ternyata kata Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku sangat ialah Tuhan. Kemudian di hari kiamat nanti di padang mahsyar, yang awal sekali dibangkitkan oleh Allah Ta'ala dalam mahsyar adalah malaikat Israel. Daripada manusia, Rasulullah. Daripada jenis binatang, burung. Yang pertama dihidupkan oleh Allah Ta'ala nanti di hari kiamat. Jadi di hari kiamat, tuan-tuan, jangan minat cari bantal dan tiru. Tak tiru anda. Adapun barang yang akan bahawasanya apabila berakhir mereka itu akan anak di dalam surga, adalah guntingnya dan beranaknya dan kukuhnya pada satu saat ini. Dia jima, dia berharap anak dia. Maka mengandunglah bini dia. Dan sampai satu saat bilang bayar. Dan riwayat daripada Tirmizi, daripada Abi Sa'id Al-Khudri,
fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nuhbuku antilkumul jannatu furishtuhuha bima kuntum tahmalun. Dan diseru yang menyeru bahawasanya demikian kamu, surga yang mempusaka kamu akan dia dengan barang yang kamu mengerja amal di dalam dunia. Tapi kalau orang tersebut waktu di dunia banyak melakukan maksiat ataupun berkawan dengan orang yang selalu melakukan pendurhakaan kepada Allah, maka di hari kiamat akan berlakulah pertengkaran dan pergaduhan. Perkara ini telah dinyatakan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Tuan-tuan boleh tengok di dalam Suratul Ahzab ayat 68. Nanti di dalam neraka, mana-mana manusia yang tersalah pilih haluan, dia berkawan dengan atau bersahabat dengan orang yang maksiat kepada Allah, bodoh, orang yang diikut masuk neraka, yang mengikut masuk neraka, maka ketika itulah berlaku pergaduhan. Apa kata pengikut orang yang mengikut yang tak betul? Dia kata waqalu Rabbana inna ataqna sadatana wa kumara'ana ba'adalluna sabila. Mereka mengatakan, wahai Tuhan kami telah taat akan kedua-kedua dan pemimpin-pemimpin kami, tapi rupa-rupanya sayangnya mereka telah menyesatkan kami. Itu tuan-tuan, berkawanlah orang yang datang ke masjid. Jangan berkawan dengan orang yang suka pergi karaoke, ataupun tempat-tempat yang tak baik. Dia punya marah dengan kawan yang menyesatkan dia. Dia kata Rabbana atihim bi'ghaini minal azab wal'anahum la'nan kabira. Dia berdoa, Tuhan, gara-gara dia lah aku sesat, aku mohon kepadamu ya Allah, berikan, ditipukan azab kepadanya 2 kali ganda seperti apa yang aku rasa. Ketika itu dah ada makna. Di dalam neraka masing-masing akan menerima azab berdasarkan kepada dosa yang dilakukan ketika ini. Dan lagi sabda Nabi SAW, barang siapa masuk syurga bersedap-sedap mereka itu padanya, dan tiada putus asa padanya, dan tiada buruk kainnya, dan tiada panah ataupun binasa ataupun runtuh mudanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Adapun barang yang akan bahwasanya perempuan daripada ahli syurga melihat akan suaminya daripada ahli dunia di dalam dunia, maka adalah Abdullah bin Zaid berkata, ia telah sampai kepada kami bahwasanya perempuan daripada ahli syurga dikatakan baginya, adakah kasih kamu bahawa kulihatkan suami kamu daripada ahli dunia? Maka berkata ia, bahkan. Maka dibukakan baginya daripada hijabnya dan dibukakan pintunya yang antaranya dan antara dia hingga dilihat akan dia dan diketahuinya, dan
sungguh-sungguh dengan menilik hingga bahawasanya melapatkan datangnya dan rindu ia kepadanya seperti rindu perempuan kepada suaminya yang baik. Jadi dalam surga, bila mana ditanya nak tak jumpa suamihan, maka isteri-isteri yang masuk surga mereka ingin segera berjumpa suaminya di dunia. Seperti mana di dunia ni, kalau ada suami isteri yang berjauhan, bila waktu bertemu mereka saling melepaskan diri. Dan mudah-mudahan ada ia laki-laki itu, ada ia antaranya dan antara istrinya yang di dalam dunia, barang yang ada daripada banyak perempuan dan marah hati istrinya itu akan dia, maka jadi kesukaranlah yang demikian itu atas istrinya yang di dalam akhirat daripada gurul nin. Dan berkata dia yang istrinya yang di dalam akhirat itu bagi istrinya yang di dalam dunia, sayang engkau tinggalkan olehmu hai perempuan, kata dia, daripada kejahatan kamu, hanya sesungguhnya dia serta kamu beberapa malam yang sedikit. Mana-mana istri yang derhaka ketika di dunia akan dicemburui oleh istri-istri pembunuh suami. Dan istri yang dalam surga tak merurut, tak marah, tak merajuk, berbanding dengan istri yang di dunia. Dan telah mengeluarkan dia oleh promosi dengan maknanya daripada Nabi SAW sabdanya, tiada menyakiti oleh perempuan akan suaminya di dalam dunia melainkan berkata oleh istrinya daripada hurul rin, jangan kamu menyakiti akan dia, telah membunuh akan kamu oleh Allah Ta'ala, dan hanya sesungguhnya ia pada kamu pertaruhan di tegah bahawa bercerai kamu kepada kami yang dipindahkan hampir kepada kami. Suami-suami yang soleh, suami-suami yang taat kepada Allah dan menjalankan tanggungjawab kepada isteri dengan baik, tapi isteri tak pernah nampak kebaikan suami, maka bidadari dalam surga menyumpah kepada isteri-isteri yang di dunia yang cuba menyakiti hati suaminya yang baik. Akhir pada malam ini, dan hadis ini dalil ataupun bukti atas bahawasanya hurul ain ataupun bidadari surga dinamakan istri seperti perempuan yang adamiah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Di dunia ni suami isteri tidak sesempurna isteri yang dalam surga. Sebab itu mana-mana isteri yang ingin menyaingi bidadari surga, maka taatlah kepada suami walaupun suami itu tidak sesempurna yang diharapkan. Seperti mana juga Rasulullah pernah buat satu pilihan kepada isteri-isterinya. Adakah mereka akan bersama Nabi ataupun inginkan keduniaan? Sebulan suara isteri-isterinya menjawab, mereka inginkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berbahagia dunia dan berbahagia di akhirat. InsyaAllah pada pertemuan akan datang bulan hadapan untuk kitab ini kita sambung babun maja'a fi toiril jannah. Kita akan kongsikan bagaimanakah bentuk burung-burung surga, macam mana kuda surga, macam mana unta di dalam surga, InsyaAllah serta binatang-binatang yang lain kita akan kongsikan kepada